Bien sûr, sɛiɣ l'invitation a gma. Acu n l'invitation? Acu n l'invitation? Gma-s wagi izewǧen. Normalement kan izewǧen, ixeddem yakk des. Semmeḥ-iyi, mačči zzwaǧ wagi. Mačči zzwaǧ. D tameɣra n taddart-nneɣ. Aql-aɣ mec tmurt. Ṣafi, ddir nexdem 300 kilomètres ur nekcim ara. Ki ttsellik-aɣ, d acu ara k-d-iniɣ? Tefkiḍ agiṭar keččini. Iban kan ki tebɛa, aql-aɣ di Fransa. Abrid n Baylek. Abrid n Baylek. Tebɛa-yi-d kan. Ṣaḥ. Deg uman ɣer kecm, leɛmer deg uman ɣer kecm. Voilà. Tella tmeɣra dagi. Tella tmeɣra dagi, deg uman ɣer kecm. Ad ruḥ ad testeqsiḍ ma bɣan ad ken-ɛerḍen. Ma bɣan. Nekkini d la sécurité dagi. Ma nebɣa tura. Ma yeksem aɣrum-i. Ma nebɣa. Ma yeksem aɣrum-i. Ruḥ a Racidi, ruḥ. Aɛci, aɛci. Ḍak ṣafi, la, la, la. Bon, tura nekk ad kecmen. Ad k-id-wteɣ, ad d-tewteḍ, icbeḥ. Umi d-putu ibarek, tizi n jeddi, amek am ccɣel? Wagi d tmurt-iw, mmi-s n tmurt-iw, d aqerru n taddart, netta le président-nneɣ, l'association-nneɣ. Akka ay aḥbib. Ṣafi, mačči d aqerru n taddart. Mačči d aqerru n taddart, d aqerru n lɣaci n taddart yellan di Fransa. Ad ak-d-iniɣ, yeɛni tidet. L'association neɣ teṭṭef acḥal aya, mačči d aseggas neɣ sin, meɛna bɣiɣ ad ak-iniɣ bon sik ma ulac. Nekkini lǧiha n Iwaḍiyen, ma tessneḍ Iwaḍiyen? Ssneɣ Iwaḍiyen. Taddart n At Ɛebd Imumen. Xyar nnas, lɣaci lɛali, nḥemmel-iten. Ǧiɣ Rebbi. Tura ma bɣiɣ ad d-taseḍ l'association, textareḍ, ur tesweḍ. Ya Siyam, ya Siyam, ma bɣiḍ ad truḥeḍ, aql-i nekkini xeddmeɣ la sécurité. Ad truḥeḍ, ay zyaz di ḥerma, ad tecceḍ, ahan, isem-is, iɣaḍ-iyi lḥal, acimi themmleḍ ddehba, lakin di tkecmeḍ ɣer la salle, icbek Rebbi dagi lqahwa. Ya kečč, d tameɣra, tameɣra n taddart kan nruḥ. Ṣṣeḥ, taddart, meɛna, la ciṭ, comme ciṭ n lɛez. Axir kun tqellbeḍ sin, ma ulac uɣilif, ma zemreɣ ad kecmeɣ. Ma ulac uɣilif ay aqerru n taddart, est-ce que nekkini akked les musiciens-inu nezmer ad nekcem, ad ken-id-nɛawen, puisque tesɛam les moyens, ad d-tawim les chanteurs, ad wen-nɣenni baṭel. Ad awen-ibarek Rebbi. Ihi din akun seg ugayen umi qqaren iɣli-yas uqermud. Yufgan uqermud, nekkni les artistes, ay ḥbib, nettɣenni baṭel. Ad awen-ibarek Rebbi. Ihi mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. C'est un plaisir. Qabel ad as-nɛawed di Lpari. Qabel ad as-nɛawed di Lpari. Wabel ad as-nɛawed dili. Ihi, mmi-s n tmurt, semḥ-aneɣ. Smaḥ tuda. Ya Siyam, semḥ-aneɣ. Smaḥ, ya Siyam. Plaisir, Allah yesselmek. Mreḥba yes-k. Ya Siyam. Ruḥ, ruḥ, mačči la vidéo, ya, ya. La fête, là, c'est bien passé. Mačči la chichi. Mačči la chichi. Islam Rebbi, Islam Rebbi, mačči la chichi. Ruḥ a mmi, ruḥ. Bon, Les jeunes, ad wen-d-iniɣ ma yella vraiment yuf-awen uqermud, ilaq ad t-id-tinim, wa s-d-syin ṣḥab Tirkwa-agi, neɣ? C'est bon. Yiwen, sin, tlata. Yuf-aɣ uqermud! Ah ouais, ixuṣ, ixuṣ, ad s-d-nɛawed. Aya, aya, yiwen, sin, tlata. Uqermud! Voilà. Taddart-nneɣ Tizi Bid Ubnarus. Aql-aɣ nesɛedda tameɣra n useggas-agi di Lnur. Ça nous a fait plaisir mi d-truḥeḍ keččini d la bande-inek, yuf-asen uqermud. Ça nous fait un énorme plaisir de te revoir encore une fois. Tanemmirt tameqqrant-agi i tt-id-organizin akk tameɣra-agi. Et keččini, ça nous a fait un énorme plaisir de te voir et à la prochaine sur le YouTube. Le plaisir est partagé. Ṣaḥit. Tzemreḍ ad d-tiniḍ un mot ɣef tdukli-agi-nwen? On est une petite communauté dagi, gar Paris d Lnur. On est un peu solidaire. Malheureusement, nettemyaf di tmeɣriwin-agi, neɣ d ayen ur nlaq ara. Voilà. D ayagi i yellan di tmeɣriwin. Ihi, qqim ihi a Mexluf. Ad wen-ibarek Rebbi irkelli. Au plaisir a Mexluf. Tanemmirt a Dda Ḥsen, tanemmirt. Ar tufat. Qqim di lehna.